رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wananya wangalizi watukufu, waishilizi wa Komori, mwabahatisha mdunga we makati yanu, no wadjo bahatisha wanidunge baada pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani ngamdjo tsaha samaha, mtsishangaye lera inu, pvo nadja pvanu nidjeleze, kapvatsi urgence, kapvatsi ndrongoo zazidi. Wa imma tsiono ukaya kayiri nidjeleze ze lera zinu wizo, hauka pvahanda pvo nahundra nafasi kwezi. Hama ni namna mnidjuwao, mi mwananyanyu nahima pvanu Mohamed El Arif Saadi, mi mengoni mwa wanazidjana ikao wadjitolea waonese ze fikira zahao. Reka ngwao harimwa parti politique, hau mouvement politique. Reka kwawatsi. Ngamnidjuwao ukaya mi mwandzishi jimla wahe parti Rifaid Comores, yatrendwa ni Ahmed Wadan Mahamoud, wendji wahanyu mumdjuwao. Wadjau mi mkalimani wahe ze janibu kinyume nezi zilio hunu Farantsa. Wa imma, e mirongozi, ye makalima ndjo kauyamba pvanu, yao makalima yani engageo, haukaya kabla yaheze dhwamana izo zo mbili, mi raiya Mkomori. Ngetsika harimwa parti, enge ndjaka harimwa parti, tsikana droit nidjitamke. Enge ndjaka harimwa kungumanyo latsanganya janibu zindji za siasa, tsidjodjuwa nidjitamke. Ngamdjitamko pvanu he ismu yahangu Mohamed El Arif Saadi, mwanantsi wa Shikomori, ulo na haki yadjitekeleze, haina uoni ya uonao ulio pvontsi dju. Yapvo ye fikira yahangu ndjo kauyamba pvanu, ngaidjo mkinishiha ike kinyume ne parti yahangu, au ike keka kinyume ne parti yahangu. Ngaidjo kiri makalima ndjo kauyamba pvanu yake kinyume, au yake kaka kinyume neze janibu za siasa ziremao yezi, zidjihundra Ufarantsa, ikao mi mkalimani wahazo. Apvo ngwendi mana naka ushahidiza ukaya, e makalima ndjo uyamba pvanu, ye proposition ndjo uifanya pvanu, ye position ndjo uyonesa pvanu, iyo ngaini engageo, haukaya mimi raiya Mkomori ngamina haki nidjitamke. Hama ni namna nakaza harimwa ye titre, ngamina message ndzima basi nipvesheyao madhwamana mahususu basi. Ngamdjihundro harimwa ye parti Rifaid Comores, e shama isho ngashidjihundrao harimwa le kungumanyo latsanganya ze parti ziremao ezi ya Colonel Azali Assoumani, e politiki mbi ya Colonel Azali Assoumani. E Rifaid Comores yo wanashama wahe Union de l'opposition. Yapvo, beshwa mi citoyen, beshwa ngamrongoa pvanu ki citoyen, ngamdjihundro ukaya ngami harimwa e Union de l'opposition. Sha ngamdjitamko pvanu he she isimu shahangu. E parti Rifaid Comores, Ahmed Wadan, nge msafara, ngudjo redjei Farantsa tsi hale yapvo. E bureau politique yahe parti Rifaid Comores, ngwadjo urenga ye position yahao uhusu ze voti zidjoka fanyiwa Comores. Haukaya ngwao harimwa le kungumanyo lahe Union de l'opposition. Ze parti, ze janibu kinyume nezi zilio Farantsa, ngwaona ye mahadisi yahao ne position walio nayo uhusu omrengo funvu waheze Union de l'opposition Komori harimwa ze voti. Nde mana naka ushahidiza mbe ukaya e message yahangu iyo ya mwanantsi wa Shikomori, raiya Mkomori, upara Mohamed El Arif Saadi, ulo na droit yadjeleze en tant que citoyen. E message yahangu, ngamfaliki, ngamwipvesheo e madhwamana wahe Union de l'opposition iliyo Komori, ikao wazalishihaniha harimwa she isiwa sha Ngazidja, ikao she isiwa isho nde shilo ne tournante leo, au nom yahe tournante yahe Komori. Ikao she isiwa isho ndisho Colonel Azali Assoumani yazaliwa. Ikao she isiwa isho ndisho Colonel Azali Assoumani yarumao maha miraru yahe tournante ya Komori. Yakazao, yabayao ye parenthèse yahe maha miraru iyo, yarudi yandze yandise maha mitsanu yasaya, yadjodjo rudi ya renouveler. Apvo ngwe e message hangu, ngamzambo ndro, ngami adresser e madhwamana wahe Union de l'opposition, wazaliwa she isiwa sha Ngazidja, ikao ndo Colonel Azali Assoumani yapvuha, ikao ngena ye tournante yahe Komori, au nom yahe she isiwa sha Ngazidja, ha décidé ya mettre en jeu e mandat iyo, baada maha miraru, ili ya demander mitsanu, he au nom yahe isimu yahe she isiwa sha Ngazidja, yadjo ya renouveler maha mitsanu tsena, au nom yahe she isimu sha Ngazidja. Iyo nde mana pvoko e message hangu, ngamwipvesheo e madhwamana wahe Union de l'opposition, wazalisihaniha she isiwa sha Ngazidja, heze ndrongoo nazamba yapvo pia. E message hangu nda inu kwezi. Madhwamana wahe Union de l'opposition mwazaliwa she isiwa sha Ngazidja. Riharaya ze assises nationales zakaufanyiwa. Riharaya ye référendum yakaufanyiwa. Ridja mwamba ukaya ngarendao harimwa ze voti zifanyiwao ni Colonel Azali Assoumani. Mwonesa ukaya ngamwendao harimwa ze voti zinu, hauka ze circonstances ngizo za ukaya kaitsubidi wandru wake kwende washindana harimwa ye jeu démocratique yaundao na Colonel Azali Assoumani. Ritsimbuliye haina yandzao yafanye pvo ntsi dju, ngarendo ra participer harimwa ze voti zinu. Inu occasion Colonel Azali Assoumani yarinika ili rimziye no ufudjari yandzo yautiya pvo ntsi dju, yandzo yaudunge pvo ntsi dju. Yapvo pvaka shwa mbili, swa ngarendao harimwa ze voti zinu, msa mwamba ngarendao. Au mwambe karitsuhenda, rambe karitsuhenda. E maana nambe ukaya ngamrongozo e madhwamana wahe Union de l'opposition wa Ngazidja ndo ukaya, e makandida kwana udjoka wahe zisiwa zindrwadji, badi yeka ngwa remplisseo condition ya Ngazidja yente. Donc, iyo nde maana uko ngamspécifier message inu, e madhwamana wahe Union de l'opposition wa Ngazidja. Mwamba ngarendao, haukaya e circonstance ngiyo exceptionnelle, ketsubidi riruhusu Colonel Azali Assoumani yalelese pvo ntsi dju pvanu yafanye izo yandzao. Na yapvo pvaka occasion mbili radjo djuwa ri essayer rimziye, karadja mziya. Zinu ramba ngarendao. Bismillah. Mimi, uliho ramba ngarendao, ntsu critiquer ye position ya uka karende, parce que risa ngarendao. Sha, e ngarendao wandru hindri, e ngarendao namna hindri. Ngamdjeredjei, iyo nde position yahangu en tant que citoyen. Union de l'opposition. Zinu voti mwamba ngamwendao ba unu wakati exceptionnel. Ngamu interpelleni ho ujimlifu wahe madhwamana wa Ngazidja wa composer e Union de l'opposition. Nimwambeni ukaya, entsi yahatru ngiyo pvilili dju. Entsi yahatru ngiyo pvilili dju. Madhwamana wahe Union de l'opposition. Uwangazidja ngwamwangaliyaoni. Uwamwali ngwamwangaliyaoni. Owandzuwani ngwamwangaliyaoni. Owamaore ngwamwangaliyaoni. E duniya kamili ngwamwangaliyaoni. Owakomori walio hondani ngwamwangaliyaoni. Owakomori walio pvondze ngarimwangaliyaoni. Madhwamana wahe Union de l'opposition. Mdécidé mwamba ngamwendao harumwa ze voti zinu. Ba ngamwandzao mziye Colonel Azali Assoumani, ofujari yesa yawandisa pvo ntsi dju. Yaani, ngamdjinikao jazba ya ukaya mwe participer harumwa ze voti zinu, ngamdjo ushinda mumziye Colonel Azali Assoumani, yatsende harimwa, yatsidungiye udhwalimu, ufujari, ukatili, ya utriya pvo ntsi dju. Yaani, ngamwambao ukaya ngarendo harimwa ze voti zinu, ba Colonel Azali Assoumani katsina popularité, na ngaridjo hundra ze voti zinu. Isho nde shatsonga mwamba ngamwendao. Mwamba ngamwendao, ba ngamdjo hundra ze voti zinu. Mwamba ngamwendao, ba wakati nguo exceptionnel. Haizo, haina décision mdjo urenga, Wakomori jimla ngwadjo humrihani idaraki. Eka mwende harumwa ze voti zinu, mperde. Eka mwende harumwa ze voti zinu, mperde, ngamdjo urihwa idaraki ya ukaya mkosione umvotewa wa Colonel Azali Assoumani. Eka mwende harumwa ze voti zinu, mhundru, Wakomori ngwadjo humrimiani bora, ngwadjo udjibiwa, pvo mwaziya ufujari unu. Tsishiya ye conférence de presse mwifanya ha mwiso. Zuki wangu, Razida, entre autres, hamba ukaya ngamwendo mwahale pinda, ili mlawe ndza. Yapvo nguoneso ukaya kamtsina bidi, il faut mwende harumwa ze voti zinu. Na ngamfanyo ukaya mwelale pinda ngamdjo lawa ze ndza, yaani ngamfanyo ukaya ngamdjo shinda Colonel Azali Assoumani. Emana namba ukaya Wakomori ngwamwangaliyaoni, na ngwamwishiliyaoni, na ngwadjo humrihani ye daraki yaheze voti zinu namna zidjo udjiri ndo ukaya hindri. Mtsidjihadaye nyi madhwamana wahe Union de l'Opposition wa Ngazidja. Mtsihadaye owakomori. Wakati exceptionnel, décision exceptionnelle. Wakati exceptionnel, décision exceptionnelle. Yinu tsi élection hama ndeze élection. Vote anticipé ya dictateur hama ndoyi. Mtsifanye hama yinu ndeke mandat yahahe ihisa, wanu ngwendo harumwa voti za saha. Mtsifanye hama yinu ndeka président hafu, wanu ngwarao vote anticipé ba président hafu. Attention. Ye histoire ngayidjo humreteneni. L'histoire est seul juge. E histoire ndo hakimu. Ye tarehi ndo hakimu. Madhwamana wahe Union de l'Opposition, mwapvuha she isiwa sha Ngazidja. E tarehi ngayidjo humhukumuni. Ha mdzima, ha mdzima. E décision mdjo urenga harimwa ze voti zinu. Msa mwamba ngamwendao. Vous avez pas le droit de perdre. Hauka eka mperdre ze élections zinu, vous avez perdu vous, mais vous avez fait perdre tout le peuple comorien. Haina mndru wambe ze voti zinu nganyina ze ntsida za uvotewa. Mwamba ngamdjo demander sécurisation. Mwamba ngamdjo demander bétonnage omahala pia. Yapvo ndo pvahanu nidjao umuhimu wahe message yahangu yinu. Eka e Union de l'Opposition, ngamzambo ndro, ndjamba nde ma opposants wa Colonel Azali Assoumani. Eka e Union de l'Opposition ilo na parti 11 uhondra mouvement 12, yaani 11, 12, kangazao ze mouvement. Eka nyi madhwamana wa Ngazidja, mdjo shinda mtohe tsidji wa ngapvi? Kamdjarenga zi responsabilités zahanyu, mwapveha candidat mdzima harimwa ze voti zinu, ngamdjo uka madhwamana. Na ngaridjo humrihani ye jukumu si wa Komori, si wa Ngazidja, ya ukaya yapvo mtrompe e peuple comorien. Ze chance zahanyu za uganye ze voti zinu, Union de l'Opposition, eka mdécide mbeha candidat mdzima, heze conditions mdjo hwishiliana za ufanya ye choix yahe candidature mdzima uwo. Ngebidi yo mete ze ego zahanyu à côté. Parce que izo ndrabo, Parti zindji zatsanganyiha, hena mndru yalio leader, hena mndru yalio na ambition. Oui, il y a des égos. Fini les égos. Fini la récréation. Mwamba ngamwendo mwa sauver ye Comores. Ho sauver ye Comores, nde kanyena mndru hamete ses ambitions personnelles à côté, mais c'est une seule ambition collective pour l'intérêt général. Nde kambeha candidature ndzima wiyo she basi. Ibalia e isimu yahe Union de l'opposition. Eka mbeha candidature mbili, eka mbeha candidature ndraru, eka mnya mndru hamba ngwendo, nganyi madhwamana, na ngaridjo humrihani ye jukumu yahe dictature inu, eka ibakisha pvontsi dju pvanu. Haukaya izo ndrabo, uwo mafele waka, kambeha macandidature wendji, ngamdjo uramasewa à la ramasse. Ngamdjo uramasewa hama wana nkundzi wa ntsohole. Ngamzidjuwao. Faites-vous attention. Nganyina rendez-vous ndanyi ne histoire ya Comores. Inu tsi élection sawa neze élection. Inu tsi situation sawa neze situation. Eka kweli ngamwandzo msauver owananyanyi walio prison. Mwengoni mwawo, mtukufu mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Eka ngamwandzo mhifadhwi owananyanyi walio prison. Mwengoni mwawo mheshimiwa gouverneur Docteur Salami Abdou. Eka ngamwandzo mfunguwe, mhifadhwi owananyanyi walio prison. Mwengoni mwawo Ahmed Hassan El Barwan. Mwengoni mwawo Sidi. Mwengoni mwawo Docteur Abdou Shakour. Mwengoni mwawo ndo wananyanyi pia wafungwa heze complot imaginaire. Kamna urahada wa Komori, ngamdjo djihadaya, ngaibidiyo mbehe candidat mdzima, heze critères mdjo wafikiana, ikao ngamdjo choisisse le meilleur parmi vous, le mieux placé parmi vous, wa uganye ze élections zinu, face au colonel Azali Assoumani. Eka mfanya choix itsonda iyo, mwende mperde ze voti zinu, ngaridjo humrihani ye daraki, ngaridjo humrihani ye jukumu, na Wakomori kwana humpardonneni. Na ngwadjo humsanctionner à jamais. Eka mlibéré, ena wandzo yabehe candidature. Au mbeha zindji, mbili, ndraru, peu n'importe. Ngamdjo hamba ukaya, mkulala nizo zehenda. Uwo nde mana ramba ukaya, ngaridjo humrihani ye daraki yaheze voti zinu, eka mparticiper kamdja ziganye. Tsi zamba ndro, inu tsi voti sawa neze voti. Yapvo, kamna udjo udjipréparer, kamna udjo udjiprésenter hama voti normal. Inu tsi voti normal. Inu défi, Colonel Azali Assoumani, hamtoreyani harumwa ze assises, hamtoreyani harumwa référendum. Wallahi, kakamdjamisa candidat mdzima face Azali, ngudjo mtoreyani tsena, et il va passer. Eh ben, nyi nda ngiridjo humrihani dhwamana. Owandru watso d'accord leo mwende harumwa ze voti. Eka mwende harumwa ze voti zinu, mziganye, ngwadjo humremeyani bora. Apvo ngowe, hautimizi, hauka ntsutsaha mkemle hakuu, tsikane message iyo, tsika udja nipvesheye e madhwamana wahe Union de l'opposition, wazaliwa she isiwa sha Ngazidja, ika wontsi pia, owendji wahao, au nusu yahao, ngwadjihudumuo, wadje wake makandida harumwa ze voti zinu. Niwambiye ukaya, si wanashe wanu, owana hanyu, owadjuhu wahanyu, ngwadjo garder e histoire yaheze voti zinu, eka kamdjabeha candidature mdzima, candidature ndzima, yenda yashindana na Colonel Azali Assoumani. Je dis bien, harimwa e Union de l'opposition. Eka ngapvadjo kabuha candidature mahala mandrwadji, izo mbali. Wa imma, waona ka wa interpeller, samahani mnomba madji. Waona ka wa interpeller pvanu spécifiquement. Ndawe eka ungamfeze partie harumwa ye bloc iyo, eza hangu ngamredjeo, tsika udjeleza pvanu, he isimu yahangu, en tant que citoyen engagé, ndjaka udjeleza pvanu, en tant que porte-parole wahe Union de l'opposition Farantsa, non. Ndjaka udjeleza pvanu, en tant que parti, secrétaire général wahe parti Refaid Comores, non. Ngamina droit nidjeleze à titre personnel, iyo nde message naka utsaha nipvehe pvanu. Haina candidature, haina stratégie ya voti, e Union de l'opposition, mdjo hi choisir. Itso ya candidature ndzima yahanyu déjà, wotsodjo ka ndzima yahe opposition, iyo échec, na iyo udhwalimu, na ubakhili, mufanyiya we marainya wa Komoro. Na ngwadjo humteneni rigueur, na ngwadjo humweshiyani pvora batrahoni, na ngwadjo humlipvani zo. Apvo ngowe, l'histoire est seul juge, e tarehi ndo hakimu, Haina mndru, hama ndena Mtume sallam warambia, وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Eza hatru na walezi, riwambie, ezilio baada yapvo, Mnyezi Mungu ngudjo hukumu ezilio harimwa ze nia zahatru. Hata mpaka ndapvo, ngambushiriyo khairi yentsi yahatru, insha Allah. Ngambushiriyo amani yentsi yahatru, insha Allah. Ngamomba Mnyezi Mungu, ike kweli ze voti zinu, zike ntsongeza, zike sababu Colonel Azali Assoumani yasundzuhe harimwa yezi ha salama salimina, pvadje mndru ikao ngudjo tria amani pvo ntsi dju, pvadje mndru ikao ngudjo tria maslaha pvo ntsi dju, pvadje mndru ikao ngudjo lekeza entsi yahatru, insha Allahu, entsi yahatru iredjeye amani yakaya, ikao ngaridjo kaya pvatsina amani, kapvatsi mwendeleo harimwa ntsi. Hata mpaka ndayapvo, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji.